anhte galoi mung hpyi hpyi re i, anhte a ma ni, lani mi American gumsan tai wa na matu, hpaji munu kaba ningbaw ningla kaja ni tai wa na matu nga, anhte hpyi yang, kraw kata gaw anhte nawng n kam ai i, mai gaw mai byin na kun i? Nkau sha ni gaw, anhte wunpawng myu sha ni lani mi, shata ga gaw manau nau na re, Karai Kasang wa e, shaman ya re. Ndai kyu hpyi ga hpe na yang, hpyi gaw hpyi nga rai na, anhte myit gaw kaja wa kam ai i, nga, n tsen ai myit law law lawng ai i? Aw, byin mayu ai lam hpe hpyi na, hpyi ai she rai nga ai, kaja wa byin na n re. Ya Israel myu sha ni a kraw gaw mung dai rawng nga, nanhte n kam hkum rai da, lai wa sai aten na Karai Kasang a woi lakawn ai lam hpe she adum dat yu. Karai Kasang jaw ai ga sadi gaw byin nan byin na re ngu hpe nanhte kam shut na lam n nga ai. Ya dai ni anhte mung, i, anhte dai ni hpyi nga ai, anhte a kashu kasha ni, gumsan tai na, i, bungli madu tai na, mungkan ga hpe daw jau na, i, mungkan gaw gumhkawng na, ngu ai lam ni gaw, anhte atsam gaw myit chyu yang gaw n mai byin ai le. Rai timung, ya dai ni anhte myit chyu na lam gaw, ya anhte gaw ban mali ngu na i, ya 2027 ning nga yang gaw, 150 ning hpring sai, Chyum laika lu ai. I, ban langai 50 ning nga yang gaw, ya ban masum ga de du wa shaloi, htaw karing karang re kaw na, ya mungkan ga gaw hkyik htum ai lamu ga gaw anhte nga nga. Bai myit chyu da yang, nye atsam a majaw i n re, nye kanu kawa ni a majaw i n rai nga, kadai a majaw i, asan sha rai nga, Karai Kasang shabyin dat ai lam. Dai ni anhte daw du nga sai. Dai hte maren sha re, du na ra ai ahkying ten hta mung, anhte a kashu kasha ni anhte hpyi ai hte maren, byin na re ngu gaw, anhte kam shut na lam n nga ai. Hpa majaw, lai wa sai aten ladaw hpe anhte myit yu dat na mai chye nga, Karai Kasang shabyin yang gaw byin na re. Ya Israel myu sha ni hpe Mawshe shadum ai lam rai nga, bai dum mu, bai dum mu. Kalang kala anhte bai dum mu nga shaloi i, Karai Kasang masha hpe galaw ya ai lam hpe dum na matu tsun ai re. Rai, anhte law malawng gaw bai dum mu nga yang, anhte Karai Kasang hpe gade daw jau i, anhte Karai Kasang hpe gade tsawra ai i, ngu ai tinang galaw ai lam hpe she, grau na anhte madung dat dum chye i. Kalang kalang anhte sakse hkam yang, anhte law law mu ai, Karai Kasang a mai kaja ai lam, ga yan mi tsun, ngut na Karai Kasang hpe tinang gade akyu hpyi ai, gade shat kam ai, gade alu bang ai, gade kangka ai lam hpe law law tsun, tinang mahtang Karai Kasang hpe gade galaw ai lam ngu hpe law law tsun chye, masha a lai kyang rai nga. Dai majaw Mawshe ya shadum ai gaw, bai dum mu, nang Karai Kasang hpe galaw jaw ai lam hpe dum na matu n re, na atsam kaw mahta na dum na matu n re, Karai Kasang na ntsa galaw jaw ai lam hpe dum na matu rai nga, dum na matu re. Ya, Israel myu sha ni, jin jin rai sai, nanhte ya shang sa na re da. Hpa hpe dum na i? Htu Egutu kaw na ya ga jarik htu hkra, ndai lai wa sai aten ladaw ni mahkra, mabyin ni mahkra ntsa hta, nanhte bai myit, Karai Kasang galaw ai lam hpe bai myit dum na matu re. Anhte dai hkrun lam hpe gaw anhte yawng chye sai. Hkrun lam daw lahkawng nga, langai gaw, Egutu mayam prat kaw na, htaw Sina bum lagaw du hkra, Karai Kasang sa ai. Hkrun lam nambat lahkawng gaw, Sina bum lagaw kaw na ya, htaw Hkanan shang ai aten ladaw du hkra, dai ni dai ahkying ten du hkra, num daw lahkawng nga. Dai hpe anhte hkra hku mai chye i, lam lahkawng hku na Karai Kasang gaw dum nga ai. Mayat tsun sai. Tara shaman laika daw kaba 11 gaw lam lahkawng hpe anhte atsawm sha chye na na matu re. Langai gaw, shawng lam gaw nanhte shang wa na lam n nga ai. Nanhte hte rau nga ai Karai Kasang gaw lam shagu hpe dang di ai Karai Kasang re, hkrit na lam n nga ai, dum mu. Dai majaw anhte Sina bum htaw lagaw du hkra Hkanan mung kaw na woi pru wa ai. Israel myu sha ni galaw ra ai magam bungli langai mung n nga ai, hkan sa ra ai lam mung n nga ai, hpa majaw tara n nga ai. Israel myu sha ni kan kawsi ai, tsun dat ai Karai Kasang muk jaw sha, kawsi hpang gara ai, Tsun dat ai Karai Kasang hka jaw lu ai. Aput angut nga gade tsun timung, htaw Hkanan kaw na Sina bum lagaw du hkra gaw Karai Kasang chyeju hte woi lakawn ai lam rai nga. Israela amyu sha ni langai shakut nna kaja nna n re ai ngu hpe anhte asan sha mu. Dai hkrun lam mahkra ntsa hta Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe hpa chye shangun mayu ai rai. Israela amyu sha ni e, ngai gaw lam shagu hpe dang di ai Karai Kasang re, ya kaw na mung ngai nanhte hpe hkye la lu, hkye la lu wa re. Nanhte hpang de hpyen hkran yang, hpyen kaw na mung ngai maga lu ai atsam mung ngai rawng ai i. Nanhte a hpyen ni hpe mung shamyit kau lu ai atsam, law lu ai Karai Kasang mung ngai re i. Shani shana hta lam madun ai, up hkang ai, bau sin ai, jaw lu ai Karai Kasang re. Dai sha i ra yang mung, nanhte lu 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 shaman lu ai Karai Kasang, lam shagu hpe jaw lu ai Karai Kasang re, ngu ai hpe Israela chye na matu Karai Kasang madun ai hkrun lam rai nga. Dai majaw Israela amyu sha ni ai hta lai na hpang galaw ra, hkam la sha re, daw langai. Dai majaw ya Israela, nanhte ya Hkanan mung de shang wa shin, hpyen law law, mayak law law rai na re, n tsang ra, nanhte dum na lam gaw, myit kaji kadun wa ai hkying ten hta, anhte hte rau nga ai gaw lam shagu hpe dang di ya ai Karai Kasang re. Lai wa sai aten hta mung di ai, du na ra ai aten hta mung, dai Karai Kasang sha re majaw, dai Karai Kasang anhte hte rau nga ai n-gun la nna, hkawm na ahkyak ai. Dai re. Nambat lahkawng, hpa hpe chye na shangun mayu i? Sina bum lagaw kaw na, taw ya Hkanan shang wa ai aten du hkra, Sina bum lagaw kaw Karai Kasang tara jaw ai, tara ni hpe hkan nang ra. Karai Kasang a san sha tsun ai, ya kaw na gaw tara lu sai. Tara hkan nang yang chyeju lu na, n hkan nang yang dingnye lu na re. Karai Kasang tsun ai hte maren dai kaw na gaw galaw sai. Tara jaw ai kaw na gaw, i Arun hkinjawng she nga timung, shi kasha ni Karai Kasang jaw ai hku galaw yang, si ari Karai Kasang jaw ai. Mawshe hpe manawn masham ai Arun hte shi kana Miriam, i, manggang lu mat wa ai, Karai Kasang ari jaw ai. Anhte matut na hti yu ai shaloi, Karai Kasang a masha ni hpe gumlau ai Ruben a amyu, masha law law shi hpang hkan ai luksuk ni mahkra, Chyum laika gaw hpa tsun ai, Israela amyu sha ni a man hta lamu ga mayu ai hpe hkrum nga ai nanhte mu nga ai da. Tsun yu ga gaw, ga hpe hkan nang yang nanhte chyeju lu na, n hkan nang yang n hkan nang ai hte maren ngai nanhte hpe dingnye jaw na re. Dingnye jaw na re. Hpang jahtum gade ram du hkra re anhte yawng chye. Hkanan kaw na pru wa ai wan lahkawng masha, Hkanan lamu ga n lu kabye ai yawng si na ngam ta ai da, ngam ta ai. Hpa majaw, n lu hkan nang ai, n lu hkan nang ai majaw re. Dai majaw, nambat lahkawng hkrun lam hpe anhte yu ai shaloi, Karai Kasang gaw hpa majaw Israela amyu sha ni hpe hkan nang yang gaw chyeju, n hkan nang yang gaw dingnye ngu na Karai Kasang masat ai rai. Masha a arawn alai hpe Karai Kasang chye. Masha gaw pyaw len ai, i, hkum tsup ai lam law htam wa ai shaloi, hten bya ai de du wa ai. Mara ai lam n nga ai chyeju gaw hten bya ai gaw htum ai, ngu ai hpe Israela amyu sha ni hpe chye na na matu rai nga. Dai majaw anhte yawng ndai mabyin hta mu lu. Karai Kasang chyeju grai jaw ta, Hkanan kaw na pru wa shaloi, Israela amyu sha ni gaw mayam she rai timung, grai lu su da i, Chyum laika gaw dai hku ga. Ja gumhpraw mahkra lawm ai. Karai Kasang tara n jahkrat ai yu taw ai. Nau nang taw bum lagaw kaw shanhte kam ai hku she nawku bang wa. Chyeju gaw lu nga ai, rai timung, hkan nang hkan sa ai lam n nga ai re majaw, chyeju gaw tinang hpe hten bya ai de shadu shangun nga ai. Karai Kasang gaw shadum ai lam rai nga. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, kalang kalang anhte lu da ai, lu su nga mai ai lam, hkum tsup ai lam ni gaw, Karai Kasang a mungga hpe anhte madat mara ai lam n nga yang, anhte sum ai lam hte du chye wa ai. Dai re. Ngai galoi mung gaw tsun dan dan ai lai wa, anhte kaji ahkying ten hta, nta makau kaw na, i, grai matsan ai yan nu ni rai nga, matsan ai ahkying ten hta gaw grai nawku jawng grai, shan nu ni nau nang hpakan lung, lungseng pawk re nna, lungseng pawk sha wa kaw na gaw, nau n mu mat sai. I, hpang de gaw kawa mung, kania lu na si mat, kasha ni mung pyaw len len nna kania byin na si mat, kanu hte kawa mung hka mat. Chyeju lu su nga mai ai lam gaw lu nga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai lam n nga ai re majaw, dai chyeju gaw shi a matu dingnye rai nga ai. Israela amyu sha ni, nanhte lu su wa na re, lu su wa ai ahkying ten hta ngai hpe hkum malap yaw, dai rai nga. Hpa majaw, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe hkan sa hkan nang ra ai tara jaw ai rai. Anhte yawng chye, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe shalawt dat ai ngu gaw, mayam prat kaw na lawt na matu sha n rai nga. Lani mi amyu kaba tai na, mungkan hpe daw jau lu ai amyu, mungdan madu lu na amyu tai na matu re, tai na matu re. Dai ni anhte mayam prat kaw na lawt ai, i, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni tai wa ai, i, Karai Kasang gaw anhte shi a chyeju hpe galoi mung myit mada nna, i, chyeju hpe muk hpyi ai zawn e na hpyi na asak hkrung na matu Karai Kasang yaw shada n rai nga. Anhte hpe nan dai chyeju ni shabyin ya lu ai ni tai na matu. Chyum laika gaw tsun ai, anhte gaw mungkan ga a nhtoi re da. Mungkan gaw nhtoi hpe sha lu na matu n re, dai nhtoi hpe mung masha law law hpe shahtoi ya lu ai. Israela amyu sha ni chyeju ni hpe hkam la lu ai sha n-ga, mungkan hpe dai chyeju hpe bai shabyin ya lu ai amyu tai na matu, Karai Kasang gaw yaw shada. Dai majaw shawng lam hta myit kaji wa yang n tsang ra, ngai nga ai lam shagu hpe dang chye. Nambat lakawng, lu su nga mai wa yang mung ngai hpe hkum malap. Nye a tara nga ai nanhte hkan nang ra ai, hkan nang ra ai. Ya dai ni anhte Hkristan tai, anhte a nhtoi, i, nawku jawng kata kaw ya htoi na matu n rai nga. I, Karai Kasang a chyeju nawku jawng kata kaw sha anhte i mayat tsun ai hte maren muk hpyi zawn nga na, hpyi jahtau na chyeju hpe chyu myit mada na asak hkrung na matu, Karai Kasang yaw shada n re. Chyum laika gaw san sha tsun nga ai. Mungkan ga de pru sa nna, mungkan masha ni hpe anhte Karai Kasang a nhtoi hpe htoi ya lu ai ni tai na matu, Karai Kasang gaw yaw shada ai. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang a yaw shada ai lam dai re. Dai majaw, Tara Shamarang laika daw kaba 11 daw kaji 1 hpaw ai de anhte hpa mu ai i? Karai Kasang tsun ai. Mawshe gaw Israela amyu sha ni hpe shadum nga ai. Dai re ai majaw, da, nang gaw na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra let, shi a ga madat hte matsun maroi ga ni hpe, da, hkan shatup nga na rai ndai, da. Karai Kasang hpe tsawra ai hte shi a ga madat mahkra hpe hkan shatup ai. Lachyum gaw Karai Kasang hpe nang tsawra ai rai yang, shi a ga hpe shatup ra ai. Shi a ga hpe shatup ai ngu gaw Karai Kasang hpe tsawra ai lam re. Shi a ga hpe n hkan shatup ai sha Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, masu ai she re. Dai rai nga, tsawra ai hte ga hpe hkan madat mara ai ngu gaw, ginhka n mai, langai sha re, langai sha re. Dai majaw, nanhte Karai Kasang hpe tsawra ai, ngu nna Karai Kasang a ga hpe madat ai n rai yang gaw, nanhte gaw masu ai amyu ni she re, masu ai masha she re. Dai majaw, Karai Kasang nanhte hpe yaw shada ai hte maren, lani mi, dai ni dai ahkying ten du hkra, Israela gaw Israela ngu na mungkan ga ntsa hta dan hkrung nga na matu gaw, Karai Kasang hpe tsawra ra ai. Tsawra ai ngu gaw mayat tsun ai hte maren, Karai Kasang jahkrat da ai tara nga. Dai majaw, Yuda htung ngu gaw, Yuda amyu nga ai majaw re, Yuda amyu nga nga dingsa, Yuda htung ngu mung nga, Yuda amyu hte htung n mai ginhka. Dai re. Anhte myit chyu na lam nga, tinang yang, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni shi a amyu mung nga ai, i, san seng chyoi pra ai amyu mung nga ai, ngai chyeju mung jaw na amyu mung nga ai, i, hpa majaw tara jaw ai rai. Mi a na kahti galai hti gaw lawm nga. Anhte a Karai Kasang gaw, da, kawa gaw kasha hpe tsawra ai zawn, dai ni tara ngu ai i, jaw ai ngu gaw, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang tsawra na rai nga. Ya nang gaw yawng kanu kawa chyu re i, tinang kasha hpe grai tsawra ngu na, kam ai sha, kam ai de sa, kam ai hku asak hkrung kadai n galaw. Gara ahkying ten rawt, gara ahkying ten sha, dai gaw sha u, dai gaw hkum sha, i tara ni jahkrat ja ai, hpa majaw, n tsawra ai majaw i, n rai nga, tsawra ai majaw rai nga. Grau na kaja ai, grau na hkam kaja ai, grau na hpaji chye ai, kashu kasha ni byin na matu, anhte gaw tara ni hte jahkrat nna kasha ni hpe bau ai lam rai nga. Dai majaw Israela amyu sha ni hpe mung Karai Kasang tara jaw ai ngu gaw, ngai tsawra ai masha ni, ngai jaw ai lamu ga hta, ngai hpe tsawra nna matut na, asak hkrung na matu re. Nanhte ngai hpe tsawra nga dingsa, ya tsun ai hte, tsawra ngu shi tara hpe hkan nang ai rai majaw, nye tara hpe hkan nang nna asak hkrung nga dingsa, nanhte gaw nye ga sadi chyeju kaw lawm ai hte maren, mungkan hpe daw jau lu ai, mungkan masha ni mung nanhte a marang e gumring gumrat lu ai chyeju ni tai na re, tai na re. Dai majaw, dai ni lamu ga nnan de nanhte kabye wa ai hkying ten hta, chyip mak nga ai aten du timung, myit hkum daw, matut shakut u, nanhte hte shawng kaw, nanhte hte rau, lam shagu hpe dang di ai Karai Kasang ngu ai nanhte hte rau nga ai, dai hte maren sha re. Nanhte lu su nga mai wa ai shani hta mung, ngai hpe tsawra na matu hkum malap kau. Dai ni, tsawra ai nawku hpung masha ni, Karai Kasang anhte hpe chyeju law law jaw da. Karai Kasang mung anhte kaw na myit mada ai lam langai sha nga. Dai gaw hpa re, shi hpe bai tsawra na matu rai nga. Shi hpe tsawra ai ngu gaw hpa rai ta? Shi a mungga ni hpe madat mara ai lam re. Dai lam hpe nye nta masha langai hpe ngai tsun dan ai, shi hpa tsun ai nga, Karai Kasang hpe madat mara ai lam ngu gaw, tsawra ai ngu gaw madat mara ai nga yang gaw, Facebook hkan na, YouTube hkan na mungga madat na madat mara ai mung, dai mung madat mara ai tsawra ai rai nga ai le, nga shi tsun ai i? Dai hku tsun ai. Anhte chyum mungga kaw atsawm hti yu, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam re, nga i. Karai Kasang a matsun ai ga ni law law nga, kamsham ai shada da kanawn mazum ai. Kamsham ai shada da ra kadawn ai lam karum shingtau ai. Tinang gawng kya ai hkying ten hta masha wa n-gun jaw ai ga hpe la ai. Masha wa gawng kya ai hkying ten hta tinang gaw ga hte bai n-gun jaw ai. Shada da kanawn mazum ai lam n nga ai sha, nang YouTube kaw na mungga sha madat re na, Karai Kasang a ga madat ai ngu na gara hku lu tsun na? Dai majaw, dai ni anhte bat mi kalang i, nawku htingnu de sa ai, mungga sa madat la ai, shada da i tsawra myit madun hkat nna, ra kadawn ai lam ni hta pawn ba la ai lam, ngu gaw ahkyak ai. Dai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai lam re. Karai Kasang jaw da ai mungga law law nga ai kaw na, anhte hkan sa hkan nang ai lam re. Dai majaw, madat mara ai nan gaw chyeju rai sai. Hpa naw lu na i, anhte n la ra, n san ra. Mungga hta anhte yu yang asan sha mu lu ai. Noa, Karai Kasang tsun ai hte maren, madat mara ai. Shi a dum nta masha ni yawng lawt ai chyeju hpe lu la ai, Chyum laika gaw. Abraham hpa n chye, gara de sa na re n chye, gara hku byin na re n chye, Karai Kasang tsun ai hpe madat mara ai sha rai nga, ndai madat mara ai chyeju, shi a amyu masha ni hkam la lu ai. Mawshe yawng chye, n-gup n du ai, n chye tsun ai. Rai timung, Karai Kasang sau nga ai hte maren, madat mara ai hte maren, dai madat mara ai a marang e, Hparao zawn e hkawhkam lata kaw na shi amyu masha ni hpe shalawt la lu ai. I, sakse law law nga, sakse law law nga, madat mara ai nan chyeju re. Dai ni anhte, ndai gaw asak 70, 80 re ni mung nga na re i, htaw kaji ai Sunday school ten kaw na dai ni ten du hkra, Sunday school sharin wa ai nawku jawng de Chyum laika mungga madat ai. I, yaw shada lam langai sha rai nga ai. Dai prat tup madat wa mungga yawng ginchyum dat yang, Karai Kasang a ga hpe hpa byin ai, madat mara na matu sha re. Dai hpe chyu tsun nga, i, prat tup du na ra ai hkying ten hta mung, anhte dai sha na lu na re, hpa majaw, Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai nan gaw, chyeju rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a mung tsun nga ai, nanhte ngai hpe da tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hpe hkan shatup na myit dai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a sha ku nga, Karai Kasang a ga hpe anhte hkan madat lu na chyeju lu ai ni re i? N rai ga, anhte a malai htaw ngut kre e du hkra, Karai Kasang a shawng kaw shi a ga hpe shatup ya ai Madu Yesu a marang e, anhte gaw dai chyeju ni hpe lu ai ni re. Rai timung, Madu Yesu jaw ai marang e anhte chyeju ni hpe hkam la lu sai, anhte madat mara ra sai i? N rai nga, Madu Yesu tsun nga, e, nanhte ngai hpe tsawra yang mung, ngai matsun ai ga ni hpe madat mara ra ai. Dai madat mara ai nan gaw chyeju rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a asak prat hta grau ai chyeju ngu n nga. Grau dik htum ai chyeju ngu gaw, madat mara ai chyeju nan re ngu. Dai majaw, anhte mungga hta galoi mung machyu re nna, Madu Yesu Hkristu tsun ai, shi hpe tsawra ai rai yang, shi a ga hpe madat mara u nga hte maren, chyum mungga hta anhte galoi mung machyu re nna, madat mara ai hte dai chyeju ni hpe matut na hkam la ga, ngu dai ram mi hte n-gun jaw mayu ai hku re, ngu. Ya dai ni gaw Madu Yesu Hkristu a sha ku nga ai hte maren, anhte